czego chcesz od nas, Panie? Za Twe hojne dary, czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary, którym nie masz miary, którym nie masz miary, Kościół Cię nie ogarnie. Wszędzie pełno Ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie, na ziemi, na niebie. Złota też wiem nie pragniesz, bo to wszystko twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje, człowiek mieni swoje, człowiek mieni swoje, człowiek mieni swoje. Wdzięcznym Cię tedy serce, Panie, wyznawamy, bo nad to przystojniejszej ofiary nie mamy. Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował, i złotymi gwiazdami Tyś fundament założył, nie obeszłej ziemi, i przykryłeś jej nagość ziołem rozmaitym.
ziołami rozlicznymi. Za twoim rozkazaniem w brzegach morza stoi, a zamierzonych granic przeskoczyć się boi. Rzeki wód nieprzebranych wielką hojność mają. Biały dzień, a noc ciemna swoje czasy znają. Tobie kwoli rozliczne kwiatki wiosna rodzi, tobie kwoli w kłosianym wieńcu lato chodzi, wino, jesień, jabłka rozmaite dawa, po tym do gotowego gnuśna zima wstawa. Z twej łaski nocna rosa nam do jezioła padnie, a zagorzałe zboża deszcz ożywia snadnie. Rąk, wszelkie zwierzę patrza swej żywności, a ty każdego żywisz z twej szczodrobliwości. Bądź na wieki pochwalą, nieśmiertelny Panie, twoja łaska, twa dobroć nigdy nie ustanie. Chowaj nas, póki raczysz, na tej niskiej ziemi. Jedno zawsze niech będzie pod skrzydłami twymi. Czego chcesz od nas, Panie, za twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwo?
Jan Kochanowski. Panie, obdarzasz, wżdy nam zawsze mało. Za nic mamy, co mamy, więcej by się chciało. A przecież ni nam życia, ni geniuszu starcza, by skorzystać z bogactwa, jeno duszy skarbca. Za to ciało gnębimy, jakby wieczne było. Krwią wojenny trud płaci, potem zrasza miłość. Aż i w końcu niezdatne do snu ni kielicha, trzeszczy, cieknie i tęchnie, wzdyma się i wzdycha. Nie zachwycą już nas wtedy szczodre dary Boże, bośmy kochać to nawykli, z czego czerpać możem. Późno mądrość przychodzi, czego pragnąć się godzi, ale próżno żałować, tego nie szło zachować. Późno mądrość przychodzi, czego pragnąć się godzi, ale próżno żałować, czego nie szło zachować. Przypomina pergamin i cielęca skóra, że i drzewiej wiedziano, co dziś skrobią pióra. Krom grosiwa i jadła, i chybkiej obłapki, zawsze człeka kusiły te same zagadki. Po swojemu się każdy ze stwórcą pasował, a co siebie nadręczył, innym krwi popsował. Własnym myślom nie ufał, życie sobie zbrzydził, bał się swojego strachu i wstydu się wstydził. Lubo jakomy się cieszył, czym nie miał pojęcia, i umierał taki mądry, jak był w czas poczęcia. Żak profesorom krzywy, martwych nie słucha żywy, nie wyciągają wnuki z życia dziadów nauki. Żak profesorom krzywy, martwych nie słucha żywy, nie wyciągają wnuki z życia dziadów nauki. Kto cnotami znudzony, nieufny nadziei, swoich kroków niepewny, do dworu się klei. Tam wśród podobnych sobie może się wyszumieć, a przy tym w nic nie wierzyć, niczego nie umieć. Prałat karci opojów, sam jeszcze czerwony, złodziej potrząsa kluczem do skarbca korony. Kanclerz wspiera sojusze na ościennym żołdzie, a mędrcy przed głupotą łby schylają w hołdzie. Wiem, bo byłem sekretarzem u króla do czasu, gdy wolałem się pokłonić władzy czarnolasu. Dwór ma swoje zalety, o komnatach kobiety, w radach szlachta zasiada, jeno nie ma z kim gadać. Dwór ma swoje zalety, o komnatach kobiety, w radach szlachta zasiada, jeno nie ma z kim gadać. Kto i bawić się umiał, i nie bał się myśleć, temu starość nie straszna pod lipowym liściem. Miło dumać wśród brzęku pszczół nad bytowaniem, czy się zboża wykłoszą, a czy kuśka stanie. Czy w powszechnej niezgodzie kraj się znów pogrąży, czy się księgę ostatnią w druku ujrzeć zdąży. Która gwiazda na niebie moja, ta co spada, czy ta nad widnokręgiem, co jutrzenką włada. Tylu bliskich i dalekich dzień po dniu odchodzi,
a ja żyję w lat w bogactwie, co mi schyłek słodzi. Im mniej cię co dzień miodzie, tym mi smakujesz słodziej. I słońcem, i księżycem, rozkoszą nienasyceń, szczodrością moich dni. Dziękuję ci, im mniej cię co dzień miodzie, tym mi smakujesz słodziej, szczodrością moich dni. Dziękuję ci. Zgwałciłaś niepobożna śmierci oczy moje, żem widział umierając miłe dziecię swoje. Widziałem kiedyś trzęsła owoc niedojrzały, a rodzicom nieszczęsnym serca się krajały. Nigdyć by ona była bez wielkiej żałości mojej umrzeć nie mogła, nigdy bez ciężkości i serdecznego bolu, w któremkolwiek lecie, mnie by smutnego bydu odbiegła na świecie. Alem ja już z jej śmierci nigdy żałościwszy, nigdy smutniejszy nie mógł być, ani tęskliwszy, a ona, by był Bóg chciał, dłuższym wiekiem swoim siła pociech przymnożyć mogła oczom moim, a przynajmniej tymczasem mogłem był odprawić wiek swój i Persefonie ostatniej się stawić, nie uczuwszy na sercu tak wielkiej żałości, której równia nie widzę w tej tu śmiertelności. Nie dziwuje niobe, że na martwe ciała, po ich najmilszych dziatek patrząc, skamieniałem.